E oumerang, mo ulemeob a ungil medengelii a rengul Belau. Ungil tutau e Janice, e kmal ungil tutau el mer kid el rokui, tirke el kuk mlo sebechir el orrenges e omes, me a rekuk mo orrenges e omes er tia er a uriul, kmal ungil tutau e sal e. Tia kede host er ngii le ng kora mle ongtir a rengar er ngii a remechas me a rebebil er a rubak el kora olengit el uase ng sebechem el kora di mo rullii a poll a lechub e ng survey el uase ng ua ngerang a urerel ngka el president er kid el Surangel Whipps Junior. Me ng kede kora millatk el uase chelecha el kot el sils, e Monday, e kede olengit el uase bo dekedmeklii er chelecha el sils, me a Janice a kora mle announce er ngii throughout the weekend. E me kede kmal mereng a suliu el mle kiram el omuchel er a 8 o'clock, ng di ng kora mla er ngii a longituk er ngii el kirel aika el mesil me ng ki kmal aiamar el mlo telkib el meoud. Me tia kid a kora ker, ngera urerel a kom kongei, somiu a urerel ngka el president er kid, a administration er kid. Ng sebechiu el kom sengkio el yes or no, me tirke el kuk sorir el kuk di comment a sebechir el comment. Me a Ngerchelem a kmal di nguu a survey, e kede mlo metik el uase aika el talk show er kid a lechub aika el show el de host a uai a uldesual me a kausisechakl el mo lmuut a ngar er a chellum me a dias, tirka el leaders er kid a orrenges e melasem el orrenges aika el lengelel a beluu e mengedmokl me ng tia a kora uchelel kede nguu a poll er chelechang, e ng sebeched el kuk kudmeklii er a tutau er a klukuk, e ng sebeched el kuk nguu a poll er a kuk rurelel a rechad er a House, e kuk ngeaus, ng sebeched el kuk nguu a poll el kirel a urerel a resenators er kid. E omes er ngii er sei a uriul e a lsekum somiu, e ng sebeched el mo urerel a governors er kid me tirka el legislature, me ng kmal di mo er eou er kemiu el chad er a beluu a lsekum somiu a dongedmokl er ngii el mo merek a rechad er a olbiil e mo state e kom ouchais e tia kmal di mo er eou er kemiu le tia klokliu. E kemam a kuk kmal di ngar tiang el oltobed a chais el lobengkemiu. Me a lsomiu e kom omekedong a 488-5350, a lechub e ng 775-7888, a lechub e ng sel cell phone er a Janice el 778, kmal check er ngii e. Janice. A lechub e ng 778-4417. Me ng sebechiu el omuchel el omekedong er chelechang er a 488-5350, e okor e omuchel el sengkio el uase ng ungil a urerel ngka el daitorio er kid, e a lsomiu e ng sebechemiu el comment. Me kede melai a 50 el calls, a lechub e ng sebechemiu el text, e le tia chimo er a text el mla soiseb el uase ungil tutau, Sugiyama, it's a capital yes, the right man to pull us out of debt and lead us to a hopeful future. Sei a kot el sengkio el yes. E ngar er ngii a kuk chimo el mla text el mei el uase no, no, ng diak. Me kede, se kid a chimo er a caller. Caller on the air. Hello? Yes, go ahead. Ungil tutau. Ak mlo lullak er a PGST el ngar er a hospital. You got any text message, Janice? Ngar er ngii a? Oh, me ng sebechemiu el omekedong er a 488-5350, e el sengkio, e sebechemiu el comment el uase ng somiu, ng chetimiu e ngera uchul. We wanna put you on the air. Okay, hold on. Hold on. Caller on the air. Yeah. No. No. E kede olengit el uase omomekedong e kom outekangel off er a radio me a TV er kemiu, e me ng mo diak sel kora delay, echo, e. Mesulang. Wait, I help you. Wait, let me put you on the air. Caller on the air. Oi, yes. Sulang. E tiang a chimo er a caller el mlo er a dengua er a Janice a uase 30% Ministry of Justice issue, next election time for change, unregistered vehicles, er a rokui el di oumesingd a rechad er a blil a bulis, e betok a issue er ngii. Opinion er ngka el caller a ua tia el text message a 30% el ua el yes a lechub e ng aike el derengel a diak dodengei se ng yes ng no. Caller on the air. No. Twice. Mesulang. Twice. Morning, Palau Wave, may I help you? Ali? Okay, let me put you on the air. Hold on, hold on. Caller on the air. No, because me ng mle er a klengar er a rechad e ng di mesebesebek el bai lobdung a skoki a beluad a di diak dodengei el kmo ng ngerang a ngar er ngii me kede uaisei. Mesulang er a comment er kau me a sengkio er kau. That was. Morning, Palau Wave, may I help you? Okay, wait, I put you on the air. Wait, hold on, I put you on the air. Hold on. Caller on the air. Yes, he's doing much better in comparison with for other former presidents. Maybe when you do it, you can just say on the air rather than Ngitutau, so it's faster. Morning, Palau Wave, may I help you? Ali, you want to be on the air? Okay, hold on, hold on. On the air. Yes. Yes, all right, thank you. Yeah. But let me know if it's yes or no, eh? So. Alii, ungil tutau Jennifer, halak e ua aika el text el mle er a cellphone er ngak. Ng ngar er ngii a chimong el uasei, a kulengit me debes a lmuut el mei el eua el rak, le ng kmal betok el ungil tekoi el bla leruul el ungil el mer kid a rechad er Belau, me ak sengkio el yes. E ng ngar er ngii a chimong el uasei, big yes, 95%, Tommy made lots of changes in his first term as president. No difference. Life is hard everywhere. Me ng kora teblo el yes. Caller on the air. No, no. Can you send that text to me so I can read it at the end? Good morning, Palau Wave, may I help you? Oh, hold on, hold on. Let me put you on the air. Caller on the air. 100 times no. Me ngke me ng no, e. E aike el two el text er a uchei er ngike el caller a mle two el yes el. Morning, Palau Wave, may I help you? Hold on, hold on, let me put you on the air. On the air. No. Morning, Palau Wave, may I help you? Hold on. Hold on. Hold on. On the air. No, traveling president. No, no, no. Thank you. Morning, Palau Wave, may I help you? Hold on, hold on, hold on. On the air. No, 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 no. Sal, you can just say on the air rather than good morning, may I help you? Because people know we're getting calls, so just say on the air. Oh, okay. Yeah, so it's faster. Because I have to connect this one. Oh, yeah. Yeah, just say on the air and then you connect. Ali? Hello? Okay, wait, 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 wait. On the air. No, bai 23 me resign. Just leave this on. Right there. No, no. No. Morning, Palau Wave, may I help you? On the air. Ali? Hello? Ali? No. Oi, ak no, e comment er ngak el uasei, ng mle betok el promise er ngii er kid a rechad er a Belau, el uasei a kot a rechad er a Belau, el bai diak el kot, e a kot a udoud. Me a siobai er ngii a kot, me ak uasei, no, no. Sengkio er kau. Wait, let me get this call, eh? Alii, ungil tutau, you're on the air. Alii? Off er a radio er kau. Alii? Oi. Oi, ka bong. Ng sebechel el keep track er tela el chad a mo tela el oudengua. A dang. Okay. Okay, sulang. Ng mo 20 calls, e kemam a mla 50 el calls a lechub e ng text message. Oi, ng diak a kulekoi er ngii a kmo sei, me kid a ta el chad el bo leruul el omekedong. Oi. Sei kid a kulekoi. O, ng diak, ngka el Janice a keep track er a ikel dengua el me soiseb. Le ki ou caller ID me ng aki me keep track me ng. Aki ou caller ID me ng a rechad a diak el sebechir el mo twice el sengkio. Okay, okay. Okay, thank you. Ke sengkio? Ak mla mo merek. Ngera sengkio er kau? No. Okay, mesulang. Oi, ngak a no, e tia kid a comment er ngak. A kot a rechad er Belau, e chelechang a kot a rechad er Belau mo chebuul. Kau me a comment er kau. Ungil tutau, yes, le tirka el chad er Belau a kmal mlo smaod a melai a lokal me a chelecha el government a mlo tackle er a mondai. Alii? Ke soam el mo er a air? Oi. Oi, ka bong, mo ngedecheduch. Me a ungil tutau e Jennifer. Tutau. Oi. E ngak a diak yes me a diak no, ng di tia kid a comment er ngak. Oi. Tirke el shift er a ngar er a bab el kingall a di 1 September. E ngar er a Psalm 127, e ng uasei, a urerir a rumekedechor a blai a lak a Dios er a chelsel, e ng diak el sebechel a chimo el blai el meteketek. A urerir a rumekedechor a remengkar a beluu a lak a Dios el mengkar er a beluu, e ng diak el sebechel a beluu el safe. Sei kid a di comment er ngak, e kora kemiu, e ng diak yes me a diak no. Sei kid a comment er ngak, kom kmal mesulang, have a nice day. O, oi, kmal mesulang er a kmal ungil bades. Oi. Bye. Mesulang er a kmal ungil bades, e have a nice day. E ngike el mechas a diak el yes me a diak el no, e. Ng ua el abstain. Ka. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi, me ungil tutau. Hell no. Me kom resign. Hell no. E Jennifer, ngar er ngii a ta er a text el mle er a cellphone er ngak el uasei yes. Yes, okay. Alii, ungil tutau, ke ngar er a air. Me ungil tutau, absolutely yes. Alii, ungil tutau, ngar er a air. Yes, e desaul a bengelel a ureor. Sengkio el uase ng ua ngera urerel a president er kid, e bo kom omekedong er a 488-5350, a lechub e ng 775-7888. A le denguu tia el caller, e. Alii, kabong. Alii, me a ungil tutau. Tutau. Mongedecheduch e ke el mechang. Oi. Me a ungil tutau e ngak a di, ak sengkio el yes, e uase. Ng ngar er ngii a delay sel morrenges er a TV er kau me ke di mengedecheduch le ki rongesau. Oi, ak sengkio el yes, e. O, ak sengkio el yes. Okay, sulang. Oi, e ng di, berem kuk lebo el mo urerel, el lmuut el mo 4 years. E bo el ta rengud a rechad er a Belau, e lak di denguu a chad el mong, e te kuk dodebetii. Okay, sulang er a comment er kau. Okay, sulang er a sengkio er kau me a comment er kau. Oi. Alii, ke ngar er a air. Oi, ak sengkio el yes. E dirkak a chimo el president el negotiate a compact el kmal betok el udoud el 890 million. Bo lungil a rengrir a rechad er a Belau, e de lmuut el sengkio er ngka el ngar er ngii, le ng mera el blak a rengul el oureor el kirir a rechad er a Belau, me aika a tela el skoki el metengeteng er chelechang el obengterir a returist. Me a ldanges er a Rubak er a kmal ungil urerel a Surangko. Bye. E le ngar er ngii a text message el uase ng ka mluut er sel ker, ng uase, me sel ker a uase, kom ungil a rengmiu er a urerel ngka el president er kid, a administration, a executive branch, oi, ng diak. Me ng sebechemiu el text er a 775-7888, a lechub e ng 488-5350. Me chelecha tia chimong el mla mei el uase big fat no, including his chief of staff. E tia el chimong a uase, oh, hell yeah, he should run again because e ng meruul er a tabesul system el olengeseu er a remera el ousbech a ngeso. If you get help, it won't be because you are related or close to him, but because you are truly in need of help. E tia el chimong a se, yes, Jen. E tia el chimong a se, no, because I lost my lease at Ngebudel Airai. E tia el chimong a uase no. E tia el chimong a yes. E tia el chimong a se hell no, mo outekangel el resign. Me ng di keikid, e ng ngar er ngii a kuk comment el uase, ungil tutau, I suggest a rating of 1 to 10 instead of yes or no. E de nguu sel caller. Oi, ungil tutau. Ak diak yes me a diak no, ng di ng soak el tutebedii a predict er ngak. A rechad er a Belau, tirke el popularity el mle sengkio er a president, a diak a sebechemiu el influence er ngii er tia el mera el mle sengkio. A president a mla er a Iraq. E dolemolem. Sulang er a comment er kau, e tia chimo er a text el mla mei el uase yes, e tia el chimong a se hell no, mo outekangel resign, e uase mesulang e Jen. Oi, ungil tutau. E kemam a four el chad el ngar er a mlai a ki sengkio el yes. Sulang. Mo outekangel sumsomiu e ng toba sel er tir el ng one el dengua, one el sengkio. A dang, ke mesulang. Alii, caller, ke ngar er a air. Yes, twice. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 43. Sebechem alii, a lsoam el sengkio kom text er a 775-7888, a lechub a dengua er a Janice el 778-4417, a lechub kom call er a 488-5350, e? Alii, caller, ke ngar er a air. Yes. Mla mo 44. Medechel a six more calls, e? A lechub e ng text e ngii a mo 50. Tia kid a chimo er a text el mla mei el uase yes. Alii, caller, ke ngar er a air. No. No. Hale, dong tiang. Alii, ungil tutau, ke ngar er a air. Oi, ungil tutau. Oi, tutau. Ungil tutau, e. E merekong e ng sengkio el no. No? Oh, yes, no. Ke soam a yes, soam a no? No, ak no, ak no, ak no. Okay, okay. Sulang. Oi. No. Sel mla mei el uase sengkio el yes, a Surangel a bai kmal meringel a urerel er chelecha el meleketek er a telemall el government. Alii, caller, ke ngar er a air. Yes. E Jennifer, halak e ua ika el text el mei er a cellphone er ngak, ngar er ngii a one el yes, e ngar er ngii a one el uase totally yes for 100%, e ngar er ngii a one el uase yes, yes, e a lmuut el one el uase absolutely yes to Surangel Whipps Junior. Te bsa techall e ng meruul a urerel e klou el ultuil er a Dios. Ng diak el tia el call, e? A blood. He just needs time, like we all do when we are new to something. Okay. Aike el text er kemiu, e ka bong e, alii, ke ngar er a air. Alii, ungil tutau, yes. Ungil tutau. Ke mesulang. Caller on the air. No. Me kede olengit e aki extend er ngii el mo, kmal di mo 75 e merekong, e? Tia chimo er a text el mla mei el no. Alii, on the air. Alii, me a ungil tutau, ungil tutau Jen. Ngak a sengkio el no, tia kid a uchul. Ka bong. Hello. Ngak a no, le tia kid a uchul. Tia el government er kid er chelecha el taem a Sel uchelel a ng kora mle mechelin sel a domes er ngii ng kora mla mo cherrecherul er tia el chelsel a kuk. Le ng ikel tekoi el dilung er a uchei er a sengkio a kora diak loltaut e kid a remurt el kora di ua do oleketek er tia el kabelment el kmal mo klou. E a rebeluu a kmal chebulang. E kede blechoel di ngar er a autopilot er tia el beluu. E sel kumes er tia el omerolel, e ng ua kora teletelel a omerolel a diall el mo lemekoi. E kede kora ua dongiil a me rescue er kid. Me a uchul ak sengkio el no, kom kmal mesulang. A sengkio er kau me a comment er kau. Hello? I'll call you back. Oh, ke ng soam mo er a air? Oh. Ka bong, ka bong, ka bong. Okay, me kuk mesulang er a Mengedecheduch er a chelsel a bedengel, mengedecheduch er a ikrel a bedengel. Me ng kora sel kurrenges e ng mo er sel uai. Ng di ua se kar ak mo er a left, ak mo er a right. Ng diak sengkio el kmo se yes or no. Why? Ak sengkio yes, me a lak no. Oi. Medengei el loruul, te medengei. Ng diak a chad el medengelii a rechesel a rengul a chad me a uldesuel. Ng di ngii a medengei. Ng di ngii el ochotii, me a lsekum mekngit e bo lemerek, me a lsekum ungil e lolemolem. Lak dobab er sel ngered el di omesiich er ngii, se rubak, rubak, a chelsel a ngar er a, sel heart er kau, ng ngar er a ulaenged, bo el uaisei, thank you, bye. Mesulang. Tia chimo er a text el mla mei el uase no, ng mle raise a ududir a rechad er a government, e a rechad er a private me a melai a SS me a pension a mekerang, me ng no. E tia el chimong a se yes, de lmuut el mesa 4 years, another 4 years, me he inherit a government in a tremendous dire situation. Most importantly, he is not a corrupted person. Me ng yes, e sei a comment er ngike el kuk ta er a chad el mle message, e. Ka bong e. Okay. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi, Jen. Ngak a yes. Mla mo 57 a remla sengkio. Alii ke kede somiu a debo de 75, a dang di mo three more el text a lechub e ng call e kede end. O, hal, le denguk tia el call e. Alii, ungil tutau, ke ngar er a air. Sengkio el yes a president, ng di no er a chief of staff, sulang. Sengkio er a yes er a president e no er a chief of staff. Se a kuk sengkio me a comment er ngike el chad. O, oi. Go ahead. Alii, caller, ke ngar er a air. Te er ngike el chad el uase ng soal a president, ng di ng diak el soal a chief of staff. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi, soak el mo er a air. Ke ngar er a air. Ungil tutau. A president a kmal honest el chad. O, a president a kmal. O, ungil tutau. Ungil tutau. Oi, ungil tutau, go ahead. Ngar er ngii a mla mekedong a dengua er ngak el mla mo twice me ng diak kulai er a dengua er kau e. Le kuk mla mo merek el sengkio. Alii, caller, ke ngar er a air. Oh. Aki di mle lmuut el three, e kede close er ngii, e kede tally er aika el sengkio er kid, e. Chelechang ng mla mo 62 a mla mekedong, me kede di rullii el mo 65 e merekong. Ng diak a text message el eko, Janice. Alii, caller, ke ngar er a air? No. No. E tia chimong a say yes, because we trust with government money, but please reinstate Bangladesh moratorium and don't travel away from Palau too much. E tia el chimong a yes, ng kmal meringel oureor el osiik a klungiaol el mo er a rechad er Belau. E tia el chimong a say yes, me a chellins a urerel. E kede nguu a last el call, e kede mengesimer. Alii, caller, ngar er a air? I'll say yes. Okay. Yes, e. Me kede mla mengesimer er tia el poll er kid a lechub e ng survey er a urerel ngka el president er kid. E okor e sel domes, e ng ua de mle ngelakl er a 65 me ng total a rechad el mle call a 66. 5, 10, 15, 25, 30. Oh, me ka bong kung. Hale de luut el nguu tia el last el call e ngka regular el okiak er kid el blechoel el omekedong er aika el show er kid, me di dengua kora uldesuel me a comment e dongesimer. Alii, caller, ke ngar er a air? Oi. Me a ungil tutau Jennifer, me a ungil tel program. Me a ungil sel dorrenges a uldesuir a rechad el kirel a daitorio er tir. Mo sebechir a dirrek el bebil er a remenguteringel me lorrenges e bo lodengei. Diak el beot el tekoi a doungerachel er a rebetok el kakerous el chad me a klou el government. Ng diak a mekngit me a diak a ungil. Te meringel el oureor el osiik a klungiolir a rechad er Belau. Te mesaul er tirke el ulemekedong el honest aike el kuk uldesuir me a le sorir el kmo. Me ak di oldars er a rechad el rokui, er a rechad er Belau me a remenguteling el uasei, bo dekaingeseu el rokui e dekaketkakl el mo ngii e mei me bo lsebechir tirka el dullilt er tir el mo er tia el deruchall me bo lsebechir el kudmokl a ngerechelir el mo sel ungil er a rebek el chad el chad er Belau el rokui. Diak a chad el soal mo er tia el deruchall el mo menguteling er a beluu er Belau e diak el ruul a ngerechelel. At the same time e ng diak lemeringel a task el ngar er ngii le ng kakerous a uldesuir a rechad el oldubech me a kakerous a uldesuir a rechad el diak el sorir me ng diak di le beot sel lebo el sikii sel mo ungil er a rechad el rokui. Toluluuch el kirel a daitorio me a remenguteling er Belau el rokui me a rechad el oureor. Me kid el kuk di ngar er a beluu, te support er tir a chetid me a lsoad, e ng di kumdasu e ng lunguu a klou el ultutelel a dekedmeklii. E ngak a vote el yes. Sulang. Sulang. Me a da, sei kid a ua el blo lulebongel, me chelechang ua el blo el 67 a rulemekedong. E okor e a urerel a President Surangel Whipps Junior el sel domes er a uldesuir a rechad er a beluu. E ng 35 a yes, e a no a 29, e ng sei kid el text message er ngike el mle el kirel a issue er a Ministry er a Justice. A ua el 30% yes, e diak el, aike el rest a diak lodengei el uasei ng no, ng yes. Le aika kid el unregistered vehicles me a aike el bebil er a issue er a blil a bulis. A lechub e ng blil a Ministry of Justice. E two, a reterung a ua el ble el call, e ng di ng diak el yes me a diak el no, e kid tia el rirengesii sel comment er ngike el mechas el a lechub e ng mle share a bades er a Psalm 1, chapter 1, verse 3 to 7. E di oumesingd er a ngar er ngii a rekuk mle call el uasei ng chetirir tia el PGST, me a rekuk uasei ng diak a kar er a hospital, me a president a kmal di mesebsebek e kmal klou a chelebuul. E kuk ngar er ngii a uase he's doing much better than tirke el mla mo merek el president er tia el beluu. E me a ngar er a bebil. E el lmuut el ng di oumesingd a rechad a se ng kmal klou a omerellel el mo er a outside. Me a ngar er ngii a kuk mle comment el uase ng mle make a promise er a rechad er a Belau el uase kot a rechad er a Belau, ng di chelechang a rechad a kora mengebuul. E ngar er ngii a rekuk comment el uase, oi, ng sorir ngka el president, ng di kid el chad er a beluu a mlo smal di melai a di tada. Me a reteru el mle comment el kuk sorir a president, e ng di ng kuk diak el sorir ngka el chief of staff. E ng di mla mengesimer a sengkio, ng di kmal soak el di chemuiu aika el comment er a rechad el mle uase, ng ua el ngar er ngii a sengkio er ngii el no, e se renguk a kmo a kot a rechad er Belau e a lechub e kede kmal mengebuul, kmal mla ngmasech a cheral a klalo el uldimukl er a cheral a tax me a hospital di diak a kar er ngii, me a skuul a diak a vocation, e ng di mekngit a rengalek er a skuul me a rengelekam a di complain el di songerenger. Me a uase ng kmal meringel a urerel el osiik a klungiaol el mo er a rechad er Belau. E uase kede kmal omes a urerel, kmal chelins a urerel. E ngka kid el uase, because we trust with government money, but please reinstate Bangladesh moratorium and don't travel away too much. Me a kuk uase de lmuut e mesa another 4 years, e ng mle inherit a government el tremendous dire situation. Most importantly, he is not a corrupt person. Me tia el chimong a se ng mle raise a ududir a rechad er a government, e a rechad er a private a melai a udoud, me a, I mean, a melai a SS me a pension a mekerang. E uase a Surangel a bai kmal meringel a urerel, e chelechang e ng meleketek er a telemall el government. E ngar er ngii a rekuk uase moutekangel el resign. Me a rekuk uase I suggest, sei kid el suggest a rating er a 1 to 10, me sel deluut el mo sengkio er a lechub kede lmuut el mo meruul a poll a lechub e ng survey. E sei kid e ng sebechemiu el sengkio, kom decide el uase a urerel er a 1 to 10, a 10 a kot el ungil, e a 1 a kot el mekngit. Me a kuk the next el bo dekedmeklii, ng sebeched el kudmeklii a uaisei. E tia kuk uase, it's capital yes, the right man to pull us out of debt and lead us to a hopeful future. Me a kuk uase, ng soal, ngka el chimo er a chad a kuk uase ng soal share sel Psalm 127, verse 1 to end, sel pilskau. Me ng di kaikid a text message e a rechad a di melemolem, me ng di te uase ungil tutau Jen, the president is doing a good working recovering from pandemic. I believe that the Congress is stopping the executive branch from doing the right thing, e sulang. E tia el chimong a se, di debsa absolutely yes, debsa techall e ng meruul a urerel el klou el ultuil er a Dios, e diak el cheblad, he just needs time like we all do when we are new to something. Sulang e Jen. Me kom kmal mesaul er aika el betok el, oh, tia kid a lmuut el one. Uase big yes, 95%, Tommy made lots of changes in first term as president. No difference. Life is hard everywhere. Ui. E ungil tutau, a kulengit me debsa el lmuut el mei el eua el rak le ng kmal betok a ungil tekoi el bla leruul el ungil mer kid a rechad er Belau me ak sengkio el yes. Me kom merael mesaul er aika el betok el messages me a dengua e mlo part er tia el poll er kid a lechub e ng survey el kirel a urerel a president er kid. E kede olengit el uase kede ngar er a nglunguuch el kirel a beluad le beluulechad el rokir a ngar er a recession. Sel domes a news er a Merikel, ng dirrek el kmal klou el chelebuul el mo lmuut er a te mla mo kora mesaod er a rechad er a Merikel el lousbech a credit card er tir el omechar a kelir a ngelekir. Me ng uaisei el mera el ulis el klou a chelebuul me kede mengebuul el rokui, ng di kede ngeltengat el kmal klou a debed, kede oumesei e ousers e sebechel a rechedad el ngar er a chei. E de lmuut el smisichii sel kaubltikerreng sel de ngar er a chei, e kede kuk odersii a chimo el ngikel el mo er a rechedad, te tonarir er kid. Me kede melemolem el ngar er a nglunguuch el kirel tirka el leaders er kid. E olengit el uasei a klukuk er a 8 o'clock, e kede kuk mo kudmeklii a chimong el kuk kirel a urerel a rechad er a House of Delegates me a re-Senate. Me kede mo medengei el uasei ng kuk ua ngera a siasing er a urerel tirka el leaders er kid. E kede medengei el rokui el uasei next, e le ngii a mla muchel a rechad el campaign el kirel sel klou el sengkio el merael mei er a next year. Me kede olengit el uasei bo lsebeched el kuk, me kuk bo lsebeched el ochotii a siasing el mei er a rechad er a executive branch me a rechad er a olbiil, me le bo lodengei el uasei a rechad er a beluu ng ua ngera rengrir me a uldesuel me a lechub e ng uldesued el kirel a urerir tirka el chad el bla de sengkio er tir el omtechei er kid. A dang, le kede kaingeseu el mong e mei, e kid a di medengei el uasei ng diak a tekoi el di ungil er a bek el taem. Ng ngar er ngii a ungil me a mekngit, e ng di a kumerang el uasei tia kid el ureled er chelecha el tutau a ua el bo lochotii a siasing el mei er a rechad el omtechei er kid, el bo lsebechir el lmuut el mo blak a rengrir el oureor el kired. E tia kid a chimong el di soak el ngar er a Facebook, el soak el choiuii, le ak kmal mereng er ngka el sulel ngka el ta er ngak er a Merlin Rideb el ngar er a Hawaii, el ngii a mle create er sel Palau Forum. E mera el blechoel active, e ak oumerang el uasei ngka el ta er ngak er a Merlin a kora voice of the voiceless. Betok tirka el kede ngar er ngii tirke el kuk mo oumondai er a ngii el ta er ngak er a Merlin, ng di ngar er ngii tirke el diak el sebechir el blechoel honestly el mengedecheduch a lechub me te blechoel ousbech er ngka el ta er ngak el oltobed aika el chisel a beluad me aike el kuk uldesuir le ng sebechel el kmung, me ng di soak el ouchais el uasei, ng uasei, yes, he is doing well in strengthening the government and majority of workers in Palau are employed by the government. Me ke mesulang er a comment er kau e Merlin, me ng di keikid, e se ak lmuut el mereng a suliu el kuk mlo sebechemiu el part er tia el poll, ng survey er chelecha el tutau, me a klukuk er a 8 o'clock. Janice, ng di ungil a klukuk er a 8, a klukuk, ng sebechel el klukuk er a 8, le ng mo er ngii a sel state of address er a President Surangel Whipps Junior el mo er ngii er a, el bo el host er ngii a rechad er a Olbiil er a klukuk, ng di mo er ngii er a blai er a Senate er a klukuk er a tutau, me ng sebechel di tutau er a 8 o'clock e kede kudmeklii sel kuk sengkio el kirel a rechad er a Olbiil, e okor e kede kuk mo mesa siasing er a urerel a resenators me a redelegates er kid, e tia kid el kede ulemdasu el uasei tia el kora mo meoud a lechub tia kid el kora mereched, me a klukuk er a tutau er a 8 o'clock, kom tune in, e sebechemiu el sengkio el okiu a 488-5350, a lechub a sel el 775-7888, a lechub a dengua er a Janice el 784417, a lechub e ng tia live el ngar er a Facebook, me ng sebechemiu el soiseb er a Facebook, e kuk olecholt a uldesuir el ua sister ngar er a Merlin er a Rideb, e a Janice a monitor er ngii, me ng sebechemam el menguiu a lechub a oltobed aika el sengkio a lechub e ng comment er kemiu. Me kom kmal mesulang e happy Monday and have a beautiful and nice week. You have something for me? Oh, hal. Komeng. Oh, I announced. Okay, me a le klou e ng ngar er ngii a resorir el lmuut el mo medengelii a tally er a sengkio. A le denguu tia el ko el kung e klou el announce er a tally er a sengkio. Ka bong e ke rubak e ungil tutau. O, e kirem el mo realistic a program. Sel mdechei a number, e ng sei a mo oltirakl er ngii. E ng di ua tia el sengkio er a president er a moruul a kekerei el poll er ngii. Kede melilt er ngii el eua el rak, e dirkak bo el eua el rak a lengai, e ng mo promise er ngii el change. Me a rules, se ng uasei 50 calls, accurate 50 calls. Uaisei. Ng diak, ng uaisei e rubak e kmal mesaul, le ngak a di mo mechesang el orrenges er tirka el mengedecheduch er a dengua, E obes er aika el sel er kemam el oltobed a Janice me a ngak. Aki obes el check aika el dengua er kemam el uase te ngar er ngii a rekuk diak el sorir me chemolt a otor a ngerir er tia el dengua, me te text me a ldu me ng di kmal mesulang, ak bai kora omdasu el uase chelecha el kluk sel bo dekedmeklii el kirir a rechad er a Olbiil, e ng kmal di mo 50 el calls, e kede stop, e ng di lsekum ng ngar er ngii a ikei kid el text message, e ak di mo chemui me te medengei el uase aika el sengkio a lechub e ng comment er tir a bla de share el obengkel a beluu. A dang kora ungil uldasu. No, tia kid a prediction. Oi. A president, ak kmal olengit er tir a rechad er a Belau el orrenges er tia el program. A president a mla eua el rak el mo merek, el lmuut el mla eua el rak. Loia, a popularity initiative el chad er a Belau a mle betok er tir a sengkio er ngii. E okiu a history er aika el mla mo merek el sengkio. A Johnson a ngilai a di mle 4 years. Uaisei. E a oumesingd er aika el sengkio a di 8 years. Oi. Oi, me ng kede olengit er a rechad er a beluu el uasei kid a mle sengkio, e ng dilu el mo mengkedengcheklii el uasei ng ngar er a eua el rak. Me chelecha el dirk ngar er a melengel a rak, di kuk bo mechelal sel sengkio, e kede mo ungil el omes a urerel ngka el chad, e a bai kot el klou el kired el rullii e Jennifer, me a listeners, ng kired el omes er a Article 8 er a Section 5 me a 6, er a teletelel a restructure er a government er chelecha el violate er a Constitution. Ak di nguu tia el a bo kuk mengedecheduch e me ikang, Diak, mo outekangel oiuii tia el Article 8 el mo saod er ngii, le ng diak a rokui el chad a medengelii tia el Constitution, e kau a last el oudengua, e mengesimer me ng kede bai olengit er kau el uasei ke mechiuii me le mechisir el mo er a beluu. Diak se mal bleketakl. Ng diak kuk, ak di summarize er ngii e kom mo bai bula mo omes er ngii. Di melekoi el kirel a uase, ng diak el sebechel a rubak el ngar er a Olbiil er a Kelulau, e dirrek el rubak er a at the same times. Me a kuk melekoi el kirel a tirke el rokui el advisor er a president, me a lechub er a mengilt er a president, ng diak el sebechel el ngar er a Olbiil er a Kelulau, e mo member er a board er a executive branch, a president. Le mo betok er a Constitution. Se omesodel aika el teblo el tekoi. E kom omes er ngii a uchetemel a llach. Ng diak, me kmal mesulang me te mla remenges a beluu me te mo medengei el uase ngera a kmu tia el aikid el Article 8 el bla mdelii. Uaisei, e me ikang e kede kemangalam. O, oi, ke mesulang. Ng diak, me kom kmal mesulang, e aki aiamar el uase mera el tekoi ikel lolekoi ngike el rubak el ua de mle kired el melai a 50. E ng di kemam ngak me a Janice a ua ki blo mechesang el di melai er tia el dengua. E obesong el omes aika el text message me ak bek bo kcheck er a dengua er ngak e ng mera el di mekudem a sengkio er a rechad me aki kmal aiamar, e a klukuk e kede kmal di mo mla 50 el iker a rekuk chad er a House of Delegates, e kuk mo merek e kuk 50 er a Senate, a lechub e ng vice versa, e ng di ikel uriul sengkio el me soiseb, a di bo donguiu e share el uase ng ua ngera osengir me a uldesuir a rechad er a beluu, me kede kmal mereng a suliu el kuk mlo sebechemiu el tune in e orrenges e omes er tiang, e kom kmal mesaul el tirke el kuk mle call el mlo sebechir el comment me a remuteling er kid a mesa siasing er a urerir er a chelsel a ureor me a tekoi el loruul er a chelsel a beluad. Me kom kmal mesulang, e happy Monday, e happy new week, e have a nice day. E komeng e ngak a mla obes ak mlo mechesang el orrenges ngike el last el rubak el ulemekedong, e ng ngar er ngii a redil e oudengua me a retext el mei el uase ng kora dirkak bechisi el uase ng telang me a le kluut el mechisi se er a bo lemerek aki me uluuchais el uase te tela yes me a no, me chelechang e ng 34 a yes, e 29 a no, e sel 30% a a ngar er ngii a mle sengkio el 30% a olekong yes, aike el 70% a kora diak el sal sure el uasei ng yes ng no, le aika el issue er a blil a bulis, e kid tia el medengei el uasei a president a mla hire a beches el director, el chad er a Merikel el mle soldau el retired, e betok a ungil background er ngii, me a le kuk bo desa el uasei ng ua ngera me debsa techellel ngka el beches el director el kuk mo remuul aike el urerel er a chelsel a Ministry er a Justice. E a teru el chad el mle call a dimlak el yes me a dimlak el no, e di mle share aike el kuk di mle comment er tir el dimlak el sorir el sengkio. Me a final result er kid el uasei te kongei er a urerel ngka el Surangel Junior el uasei ng ungil a urerel, ng a dang mekngit a urerel, e a sorir a 34, e a no a 29. A da kom kmal mesulang, me a kuk klou er a tutau er a 8 o'clock, e kede mo kuk mo nguu a poll er a rechad er a Olbiil, er a House me a Senate, e kede mo melasem el on time er a klou er a 8 o'clock, le ngar er ngii sel state address er a president el mo er ngii er a lsekum mera el uasei ng 10 o'clock er a blai er a Senate er a Capitol. Me kom kmal mesulang, e have a nice day. E oumerang mo ulemeob a ungil medengelii a rengul a Belau, isei a uchul ak mo kmo ko.